et mise en onde, Sophie Allan. Morin. Hola Geneviève, nous sommes venus aujourd'hui te rendre visite, te tenir compagnie. Eh oui, et puis te rendre hommage aussi. Comme je sais que tu as toujours eu la Palestine au cœur, je te dédie aujourd'hui un extrait d'un texte poétique de notre camarade Noureddin Abba. C'était hier, Sabra et Shatila. Et avant cela, une petite création musicale, maison. Oh mon Dieu, où trouver l'intercesseur, le juste, qui arrachera à leur démence ces monstres que ce pêle-mêle d'hommes et de femmes assassinés enfantent? Qui leur dira les mots de la compassion, de la tendresse et de l'espoir pour apaiser leur colère et leur haine avant qu'elles n'éclatent au grand jour et ne crachent leurs laves comme des volcans? Homme, homme, mon sanctuaire, ma crête couronnée d'astres vierges, chantée par tous les vents des galaxies, c'est vers toi que je me tourne, c'est à toi que je m'adresse. Homme, dont le cœur ouvre toutes les routes du monde. Oui, homme le plus fort, le plus haut de mes combats, le plus beau de mes chants, le vôtre aussi, vous, humiliés, torturés, assassinés dans les ténèbres de tous les pays. Peuple étouffé, peuple étranglé, persécuté, qui tremblait dans les nuits froides. Peuple errant, battu, qui rêvait d'arc-en-ciel et de pain chaud. Peuple désarmé, désarmé, abandonné, qui réclamait le pouvoir, le droit pour tous les hommes, au semail, aux moissons, à la dignité, au rêve, à l'espérance. Peuple, peuple victime de forces de domination brutale, sachez-le. Il n'y a point de fatalité en l'esclavage de l'homme. Celui qui veut s'affranchir de ses chaînes le peut, avec sa seule volonté et son courage. Homme, homme, oui, pour une exacte mesure, mon empreinte digitale, toi, mon moi, toi, mon nous, c'est à toi d'être leur intercesseur, leur juste. C'est à toi de témoigner des plaintes que soulèvent ces peuples, dans l'ombre des prisons et des coups de fouet qui lacèrent leur chair. C'est à toi de témoigner devant les humbles, devant les puissants, de leur détresse et du vol des oiseaux libres dans le ciel qui les hantent. C'est à toi, homme, de proclamer la vérité de leur souffrance, de leur espoir, mais proclame la vérité avec équité, sans jeter l'opprobre sur toute une communauté, tout un peuple, tout un pays. Non, proclame-la avec la certitude de l'homme, habité par l'homme, avec l'intention d'unir l'homme à l'homme. Comme dans une prière, on unit le cœur et l'âme avec la même ferveur. Homme, témoigne de cette longue minute de Sabra et de Shatila, harponnée par l'éclair au bout du petit chemin de supplice. Témoigne partout où l'homme est blessé. Oui, soit sa porte ouverte à l'exil, partout où il est chassé, à chaque fois qu'il saigne, partout de par le monde. Dresse-toi, dresse-toi, crie, et que ton cri soulève la terre. Tahrir
1982, au lendemain des camps de Sabra et Shatila, il y a deux écrivains importants. L'un qui s'appelle Jean Genet et qui écrira 4 heures à Shatila, qui est le premier témoignage d'un Européen rentré dans les camps palestiniens à l'issue des massacres commis par les milices libanaises. Et puis un autre, il s'appelle Noureddin Abba, dramaturge algérien, connu à l'époque par les Français tout de même, hein, même si aujourd'hui, hélas, le nom s'est un peu effacé et c'est dommage. Et notre ami Moa Abaïd interprète donc, enfin profère ce texte de Noureddin Abba actuellement à travers diverses salles. J'ai beaucoup de mal à trouver des salles en France. Voilà. On va maintenant voir la deuxième proposition filmique de Francis Clancy, donc le fils de Geneviève. Inédit de Geneviève, qui date de 2003, c'est-à-dire 2 ans avant son départ. Papa, le soleil. Un enfant veille entre la terre et ses ombres de sang. Par la blessure capitale, par le sel sur le couchant, par la profondeur délacée, montant à la lumière, par où le temps exile ses aubes, par les yeux déhalés de braise, par l'océan sur le banni, par l'infini, entre fêlures et miroirs, par l'aveu calciné des cygnes, par le deuil du ciel à l'éveil, par la sève amante des pierres, par la rive invisible de la brume, par le saut sur la robe stellaire, par l'écume amère dans son lit de soie, par la vitre brisée de l'eau lointaine, par la beauté qui vivait là. L'enfant s'avance jusqu'au pied du grand fleuve. Il dit à l'arbre, « Sois mon pas, en delà des berges de flammes. » Le fleuve a enfoncé ses fonds. L'arbre a tendu ses racines. Et l'enfant passe dans le grand jeu de l'absolu. Pays parallèle. Une rumeur à l'angle de l'invisible et de sa lumière. Une ligne qui sèche à la terrasse. La calligraphie inversée d'un mur dans la solitude du puits. Regard de plaine passé entre les ombres comme un chemin d'écho jusqu'à la femme étendue sur une marche de pont. Et puis, des braises et une lettre suspendues à un abîme intérieur. Un peuple de cygnes porte l'orante d'un nœud de temps à la digitale du centre pâle d'un fleuve. Là, jadis, Dieu, homme, bête s'y assemblaient en grand festin. On en trouve l'écriture sur le vent qui imprime les remous. La femme a quitté le pont, parlant tendrement à la salamandre qu'elle a posée dans sa chevelure. Géométrie vertigineuse du petit animal incendiant les boucles. Lampe brève d'un chant, laissant errer les syllabes
à l'avant d'elle-même. La femme pleure entre les mots d'imminence d'une légende. Immobilité ouverte, dans l'au-delà d'un jour semble lever sur le temps, couché, aux feuilles de menue présence que tourne la salamandre. Une voix s'approche des grèves, comme l'heure indivisée d'un visage détaché de soir. La beauté ne parle pas. Elle est beauté, seule. Quelque chose descend des arbres, dépliant l'inconnaissable, simple annonce de l'oubli. De qui se sert le vent pour être appel? La femme se retourne et rejoint son silence. Qui est venu qu'elle ne savait pas? Une barque nue envahit son empreinte comme un enfant se donne au chagrin. Un creux pâle rajeunit l'espace et monte l'hésitation d'une clarté, spirale nomade de l'énigme du visible. Des mots distribuent les éclipses brûlantes. On y voit entre des voiliers pêchant leurs ombres, métamorphose de l'identique, entre les airs un jardin où se peigne la neige. L'image a plongé dans la nuit de ce qu'elle peut dire, présence sans confins de la harpe brève d'une figure ensevelie. Passante, profonde et noire, sabre fragile d'un sourire, quel fer a désiré l'été. La mer vient s'asseoir comme un bord de sente entre les pleurs. Reste l'incendie intime de l'attente. Et sur l'inachevé, le rêve rouge d'un peintre. Mais là-bas, dehors, il fait beau. Mais là-bas, le ciel désincarné de tout n'a point de légèreté dans ses saisons. À la tombée de la nuit, immobile, le temps s'endort à l'image d'un monde qui enfante ses emblavures, ses consciences bâties d'un seul côté. Pauvres matelots naufragés jetés par-dessus bord dans des villes devenues indéchiffrables où tout disparaît au gré des flots. Ils sont au carrefour de toutes les confusions et c'est la fuite en arrière et en avant et voient des pays entiers qui s'écroulent pour suivre leur cadence pour d'antiques saccages. Drapés d'oripeaux, le regard cousu sur l'herbe folle, la bouche imbibée de la suie, comme des ombres, ils regagnent les forêts. Au temps des tyrannies, se succèdent les alliances, déjà des aubes fauchées, des aubes et des matins fauchés, dans le calme pastoral de la nuit. L'humanité, vois-tu, n'a pas changé. L'horreur, nourrie d'outrance, livre toujours son visage de sang, et le miroir où il se regarde cache autant son visage qu'il ne le montre. Voici la terreur furieuse qui insémine ses plus sombres folies, bague les incrédules comme on tatoue la pierre jusqu'à l'os, avec les voyelles arrondies des légendes succulaires. Hayya ala sasakin! Hayya ala sakakin! Hayya ala l'itihad! Voici l'ombre qui s'adresse à l'ombre, qui fait fi de la vie,
invente le contenu de sa pensée, revêt sa part d'ombre et l'effroi de son ultimutisme. Et je songe aux fleurs extuniées, aux foyers en cendres, mais ce qui demeure dans les annales de l'éternité, c'est la fidélité à la vie, n'est-ce pas? Il n'est donc d'autre sésame que la résistance. Au banquet des prédicateurs sous-attitrés, où l'on cultive autant les têtes que les vertus, des guerres à de larges spectres larguent leurs amarres et sonnent comme un avertissement. La mort, sans recours à un doigt du corps, jette son regard coupant comme s'il s'agissait d'un mouton ou d'un à peu près quelqu'un. Et dans les manches de la nuit, les aborigènes meurent toujours de chagrin. Leurs larmes âpres comme une alerte tombent sans bruit. N'avez-vous pas remarqué que chaque fois que l'humanité tombe, bat la bourse, grimpe, campe sans appel l'ombre de l'humanité, de l'humaine barbarie, la violence festoie et se recrée dans nos bouches, se reflète de miroitement en miroitement jusqu'à faire saigner ses parvis. Voraces jusqu'aux ténèbres, des saints recrutés parmi les criminels, ancrent la présence de la terreur jusqu'au cirque, dans un horizon sans raison. Merci. Et j'avais de si près tenu et tenté. Ils ont été trop clairsemés, je crois. Le vent les a hantés. Improvisation que nous avions faite, Geneviève et moi, lors d'une émission de Radio Soleil. Très brièvement, vous raconter un petit peu comment ça se passait. On avait 2 émissions par semaine, une sur Radio Gilda et une sur Radio Soleil. L'une s'appelait Poésie de lutte, poésie de combat, et l'autre s'appelait Autopsie. Et celle-ci était dans le cadre de l'émission Autopsie sur Radio Gilda. Donc on préparait avec Sophie, Francis, vous avez 12 heures de travail pour arriver à monter une émission d'1 heure. Avec Sophie, juste un petit magnétophone et un électrophone, et c'est tout. Et on partait, donc on préparait des textes, on préparait une dramaturgie et puis des textes. Et donc, lors d'une de ces émissions, chacun avait apporté un texte. C'était des textes très différents, écrits par chacune et chacun, par Sophie et par Geneviève et moi-même, des textes très différents, et qui allaient donc essayer de se croiser, de raisonner l'un l'autre. Et ce texte, donc je l'ai décrypté à partir de l'enregistrement radio qui en avait été fait, et il s'appelle... Et Geneviève a repris une partie de son texte à elle, elle l'a repris et elle l'a intégré dans sa thèse sur l'esthétique de la violence. Qui est... Non, elle n'est pas là, l'esthétique de la violence, parce que l'esthétique de la violence est épuisée. Donc nous allons vous lire avec Sophie, nous allons vous lire cet extrait qui s'appelle « Cantique pour des vêtements nouveaux ». Ses yeux avaient la même couleur que ses boucles. Sa marche était inséparable de la transparence de ses rires. Lui, l'enfant aux mains pleines des fleurs que l'on avait jetées et dont il couvrait de longues traces la robe épaisse de son coursier blanc. Le vent du désert s'était agenouillé au pied des tailles de thon. Quel âge ont les tempes brunes de silence. L'enfant a réuni la nuit et les pleurs qu'il retient. Fragile, il relève tout ce qui ne se voit pas. Il a aussi réuni les mots et les frères des mots,
et la foule remonte à ses yeux au milieu des arbres et des jardins, dont seule la voix assure la marche. Non, je ne te connais pas et tu ne m'as pas vu. Mais qu'importe, puisqu'on se rencontrera, puisqu'on s'est déjà rencontrés, entre les lignes qui partagent le silence et les cris sur le boulevard. Tandis que je tremble à l'idée de te suivre et que tu prends ma peur et mes hésitations pour t'éloigner encore un peu plus loin, plus loin, plus loin. Quel âge as-tu? Quel âge as-tu? Le son de ta voix m'est à nouveau étranger quand tu cries. J'entends à l'autre bout de la terre, de la ville, de l'autre côté de la cloison, dans le silence, sur le lit, ce rythme de ta respiration confondue à la mienne, et nous rend si mutiques et si seuls au milieu du vacarme, du pays dont j'ignore tout ce qui te rattache à lui. Quel âge as-tu? Quel âge as-tu? L'Odin lutte immobile au sens des étoiles, glisse un sabre pour séparer les portes. La terre s'entoure du jour difficile d'apprendre à vivre, et la lumière la presse, dispersant les sabots acharnés à retourner ses tombes. Moi qui n'entends pas le son de ta voix dans le vacarme de ma vie, moi qui n'entends plus les oiseaux affamés comme les plus nantis d'ailes folles ou lancer au loin leurs cris, moi qui n'entends pas quand ils poussent ton timbre à chaque migration. Qui est songe? Ou qui est messager rassemblant l'éveil des exils? Toutes les paroles non encore prononcées, tous les cris dont le centre apprend maintenant la verticale étreinte. Moi qui ne sais pas tes yeux, les fleurs m'ont dit de les regarder une à une, toutes différentes, et d'en croire tes yeux qu'ils leur ressemblent. Moi qui ne sais pas ta taille, ni le règne de ton corps, sur cette terre où nous levons nos pas, j'ai rencontré des arbres petits et grands, larges et minces, perdus au milieu du béton, rejoints de 1000 autres par la forêt, les uns déracinés, les autres grondant sous terre et le vent qui les accable. Les uns et les autres, des uns aux autres, deux en deux, tes bras serraient leur force, tes hanches tournaient leur hauteur, tes pieds couraient leur espoir de les rejoindre de l'autre côté de la terre. Et moi qui ne sais pas tes yeux, moi qui ne sais pas tes yeux. Quel messager au jour de chaque fleur lèvera un plus un homme et montera dans le cosmos serrant sa gerbe d'or. J'ai remonté la ville, 1000 femmes et hommes sur mon passage, et tes yeux avaient leurs yeux pour croiser mon regard. Tes bras avaient leurs bras pour embrasser la tente, tes hanches avaient leurs hanches pour tourner le corps de ma maison dans le sens du jour perpétuel. Tes pieds avaient leurs pieds pour compter tout ce qui me sépare de moi, que je ne connais pas. Et je me croise, autre homme, et j'en fais mon ennemi pour sentir ton corps, et je prends un miroir et je brise 20 ans de lui qui ne m'ont rien fait, qui ne m'ont rien fait. Quel rassembleur d'exil et d'éveil monte en serrant sa gerbe d'or? Les chaînes, les rideaux écartés aux fenêtres, la faute dans les mots, et puis te prendre en faute. Les pensées pour espionner la pensée, les yeux de tous les yeux qui refusent de faire un avec les tiens, la bouche de toutes les bouches qui parlent de se taire, la taille de toutes les tailles qui mesurent le risque de paraître, les chaînes, les rideaux, la faute, et puis prendre en faute des pensées pour espionner
Ses yeux étaient de même couleur que ses boucles. Sa marche inséparable de la transparence de ses rires. L'enfant. L'écho que rend la brume s'appelle saison dans la poitrine. Les lèvres, les larmes et le sourire. L'âge délivre ses peuples de la solitude et des pleurs. De la solitude et des pleurs. À cet instant, le cavalier voulut s'écarter. Les mains se dressèrent en mur à l'élan de son coursier. Puis il cria « Rentrez et tissez-vous des vêtements mouvants. » Un corps d'hommes et de femmes qui font ce qu'ils nomment quand le silence vient parler de toi. La nuit est fraîche et nous marchons l'un à l'autre à l'écart l'un de l'autre. Il se pourrait qu'il pleuve, qu'il neige, qu'il gèle. La pluie, la neige, le gel rejoignent le flux d'eau fraîche qui passe le long de nous. L'autre ne s'arrête pas, laisse courir sa main dans le flot et je recueille l'eau et la main me recueille. La nuit presse le flux et nous pressons la nuit jusqu'au début du jour. Voilà 1 heure. Et pourtant, 1 journée se serait écoulée. Vertical à son coursier blanc, il leur cria « Rentrez et tissez-vous des vêtements neufs. » Je t'aime et tu as pris les arbres. Je t'aime et tu as pris les fleurs. Je t'aime et tu as pris les oiseaux. Je t'aime et tu as pris les chênes. Je t'aime et tu as pris les espions. Je t'aime et tu as pris les fautes. Je t'aime Je t'aime et tu as pris les et tu as chênes. pris les chênes. Je t'aime Je t'aime et tu as pris tous nos combats. et tu as pris tous nos combats. Je t'aime et tu as pris les chênes. Je t'aime et tu as pris les chênes. Je t'aime et tu as pris Je tous nos t'aime combats. et tu as pris tous nos combats. Je t'aime et tu as pris les chênes. Je t'aime et tu as pris les chênes. Je t'aime et tu as pris tous Je nos combats. t'aime et tu as pris tous nos combats. La mère l'a suivi et la foule sait maintenant la genèse de sa soif. Ne dites pas l'espace, dites l'écorce nuptiale de nuit qui suspend votre main à votre main. C'est là qu'est dressée la table de nos rêves et de nos vouloirs dans le rebours sacré de la terre que nos mains ont à faire. Il y a des invités que je ne connais pas. Il y a des invités que tu ne connais pas. Mais ils connaissent l'un et l'autre du temps que nous portions des vêtements tissés au métier des épreuves. Du temps que nous buvions liqueur au filtre des faiblesses jamais ivres. Du temps que nous mangions du pain cuit à nos fins rassasiées. Du temps que nous restions au bord de toutes choses, comme au bord d'un puits où se perdrait le juge et ton bourreau. Je t'aime. Voilà 1 heure que le soleil s'est couché. Je t'aime. Voilà l'éternité qui croise. Ses yeux étaient de même couleur que ses boucles. Sa marche inséparable de la transparence de son rire. Et la foule sait maintenant la genèse de sa fin. Parle, parle, comme le reflet du soleil dans la feuille au matin ébloui. La main rouge de l'aube dans la marche attend naissance. Le miroir auquel nous puisons nos prochains jours n'a plus de teint. Toutes nos pensées s'y inscrivent et nous sortons. Je t'aime, les uns les autres, sans se savoir. Je t'aime, sans se savoir. Je t'aime. Nous ne faisons